scélín. Bhfuil trúr buachalaí isteach I siopa lámháin chun misláin de cheannach. Dír an chéad duine díobh ar an siopadóir luach pingine de súile taramh a thuairt dó. Thug sé na súile taramh don bhuachal agus chuir sé an budéal ar ais san áit a raibh sé ar dúis. Tharla gur ina mílsláán úd in áde ar shelf agus bhí ar an siopadóir dul suas ar dréimreach an idáil. Nuair a tháinig sé an ús dúirt an darabóchal gur hastigh luach pingine de súile taramh uig sin leis. Chúig an siopadóir suas an dréimre, thug an ús an budéal agus thug sé na súile taramh don darabóchal. Ach, an tán solar chuir sé an budéal suas ar an shelf arís, díre sé den tríú bóchal ar hastigh luach pingine de súile taramh uig sin, agus dúirt sé sin nár hastigh. Chuir an siopadóir an budéal suas ar an shelf arís agus tháinig an ús. Nis Sirik, Ar sesin leis an tríú bóchal. cad hastin witche.